Już nagrywamy? No już. Ja się przesunę do pana, żeby nie było. W takim razie chciałem zapytać się taką rzecz. Czy miał pan kiedyś problem, aby gdzieś na świecie się porozumieć, biorąc pod uwagę pana znajomość języków? No tak, ja mam, jakby to powiedzieć, nadal większość świata, nadal większość ludzkiej rasy mówi po jednym z tych azjatyckich języków, które nie są zbyt łatwe do nauczania dla Europejczyków, prawda? Więc po prostu będąc w większości miejsc w Azji czy gdziekolwiek, to człowiek by nie był. Aczkolwiek ja osobiście niedawno tylko byłem w Japonii, ja już zrozumiałem większość tego, co było napisane, tym bardziej, jeśli to było na katakanie, bo jest bardzo dużo napisane wtedy, kiedy się widzi znaki i tak dalej w Japonii samej. To nie jest tak jak w tekście, gdzie człowiek ma specjalnie dawane słowa bardziej japońskie. Tam po prostu dają dużo takich słów angielskich, tylko napisane po japońsku, więc w lotniskach i tak dalej niestety był tylko w stopowerze, tak zwanym, to w Naricie, w Tokio. Tak naprawdę ja byłem tylko wtedy, kiedy byłem we Finlandii. Ja nie rozumiem po finlandzku, ja nigdy nie byłem za bardzo... To proszę powiedzieć, ile pan zna języków? No to jest pytanie trudne do odpowiedzi, bo to znać język, co to znaczy znać język, tak? Jeśli chodzi o to, ja często mówię 20, ale to nie znaczy, że ja jestem w stanie po prostu tak jak ten Alex Rawlings robi na tym wideo, które wszyscy oglądali, mówić płynnie, nawet, no może bym to zrobił, jakbym przygotował tekst, on chyba ma lepszy akcent, bo ja nawet po polsku mam taki akcent brytyjski. On ma bardzo dobry akcent, muszę powiedzieć, ale ja to mogę na przykład czytać. Kiedyś ja zrobiłem taką inwentaryzację swoich języków na podstawie, na jakich języków ja mogę używać Wikipedii jako źródło informacji, czyli czytać artykuły Wikipedia i uzyskać z tego potrzebną informację. I wtedy i na tym szczeblu ja liczyłem 20. Tak? Ja mam więcej języków, które jeszcze nie mogę czytać doskonale, ponieważ takie języki, tak jak japoński bądź chiński, używają znaki. Jak człowiek nie ma 2000 znaków, to nie ma co wtedy próbować czytać encyklopedię na przykład, bo to będzie napisane, to tyle znaków jest potrzebne, żeby czytać gazetę, powiedzmy. Aczkolwiek znam więcej niż chyba 1500 słów, chyba mniej więcej 1500 słów znam języka japońskiego, ale nie na każdego jeszcze znam znaka, więc po prostu według tej definicji znanie języka, który ja na sobie stawiłem, czyli możliwości czytać encyklopedię i zrozumieć coś albo gazetę, to nie liczyłem. To nie jest w tej liście. Ale bym mógł po prostu porozmawiać, jeżeli by w tym momencie wszedłby Japończyk, który nie znałby język angielski lepiej, to bym po prostu poradził się pomóc jego, czym on by chciał, jeżeli niezbyt skomplikowane, ale ja nie liczę japoński do tych swoich 20 języków, powiedzmy. Aczkolwiek ja mam w tej liście te, które płynnie tak jakby nigdy nie uczyłem się tak mówić płynnie, ale mogę je jednak czytać, bo są też podobne do innych. Ale to samo robi Alex Rawlings, prawda? Bo on ma w swoim liście i nederlandzki, i afrykański, tak? Afrikaans, tak? Co jeżeli człowiek zna nederlandzki, to jest tak jak w sklepach kup jednego, dostań drugi za darmo, tak? Jest kilka takich języków, ale jakby on by chciał być bardzo, no, jednak to są inne języki, tak, według klasyfikacji, ale tak bliskie, no tak jak bliżej niż chyba czeski ze słowacką. Chyba no mniej więcej tak samo, tak? A jeszcze bardziej bliskie jest oczywiście, gdyby on powiedział, co nie powiedział, że zna i holenderski, i flamandzki, tak? Bo to jest tak jak powiedzmy czeski i morawski, tak? Morawski dialekt czeskiego jest troszkę inny. Oni mogą słyszeć, jeżeli ktoś jest z Morawii, z Brna, tak, oni mogą to słyszeć, ale to jest jednak liczone jako jeden język.
A z historycznych przyczyn to ten różnica między holenderskim, czyli z Niderlandii, a Belgią, tak, to są liczone jako, no troszkę pewnie ludzie by powiedzieli, że to są inne języki, więc po prostu gdzie kroić te języki i gdzie kroić, co to znaczy znać, tak, to w zależności jak ścisły człowiek jest, to można by byłoby odpowiadać na takie pytanie albo 25, albo 8, tak, bo jest te 8 języków, gdzie ja mógłbym po prostu tak rozmawiać, tak jak w tej chwili po polsku. Jak się Pan uczy języków, żeby ich się skutecznie i też szybko nauczyć? Jaka jest Pana metoda? No ja mam swoją metodę, nazywa się Gold List Method, to ja sam jego wymyślałem. Jest dużo takich miejsc na internecie, gdzie ten Gold List, metodologię Gold List można się znaleźć, aczkolwiek nie za bardzo dobrze jego wyjaśniam. Byłoby dobrze, żeby... Ja uważam, że najlepsze wyjaśnienia tej metodologii są jednak zrobione nie przeze mnie, jego wymyślającego, ale przez innych, którzy używają i lubią tę metodę. Lepiej jego potem dają dalej niż ja sam, ale to jest jednak moja metoda, która polega na tym, żeby jak najwięcej polegać na te naturalne umiejętności człowieka, nieświadomości, tak? I nie tak po prostu ściągać tak jak przed testem, bo to pycha tylko słownictwo do krótkofalowej pamięci i to jest po prostu strata czasu. Również jest strata czasu, próbkę być ciągle aktywowany w danym języku, czyli zawsze być w stanie w każdym języku po prostu zaczynasz rozmawiać i płynnie rozmawiać, płynność tak w sensie nie erudycji, nie znajomość wielu słów, tylko możliwości powiedzieć swoje 500 słów bardzo szybko, z dobrym akcentem i na ciupku języku jakby. To jest chyba strata czasu. Ja wolę po prostu sukcesywnie i w logiczny, konsekwentny sposób budować słownictwo we wielu różnych językach. No i jeżeli ja dodawałbym swoje słownictwo we wszystkich językach razem, to wtedy, no ja nie wiem, ja nigdy nie liczyłem to, ile by byłoby to w sumie, ale musi być to gdzieś tam pomiędzy 120 tysięcy a 150 tysięcy słów, tak? Gdzieś tam pomiędzy, ale nie wiem dokładnie gdzie. I z którym językiem Pan miał największy problem, jeżeli o tym możemy powiedzieć, o problemie? Którego najtrudniej było się nauczyć Panu? No to ja uważam japoński, bo jednak ja się uczę japoński dużo czasu, nie intensywnie, to tylko jakby kilka godzin tygodniowo. I teraz po 4 latach to jestem na tym szczeblu, co wymieniłem powyżej, prawda? Więc to ja myślę, że japoński jest jednak najtrudniejszy z tych, co dotychczas próbowałem się uczyć. Aczkolwiek też tajski jest, ja uważam, że chińskie znaki mi wchodzą i te dwie japońskie alfabety mi jednak lepiej wchodzą niż tajskie alfabety. To po prostu każda litera wygląda dla mnie w tajskim jednakowej. I jest tam, gdzie jest po japońsku, dużo bardzo ładnych materiałów, fantastyczne materiały są do nauki japońskiego. Dla nauki tajskiego jest moim zdaniem dość marne materiały. Nikt nie za bardzo nawet na internecie są bardzo entuzjastyczne darmowe nauczyciele tajskiego na YouTube i tak dalej, ale no, oni nie umieją jakby tego alfabetu uczyć, ani nie bardzo mogą po prostu powiedzieć w sposób dla mnie wyrozumiały, jak te tony, bo jest to też językiem tonalnym, jak tony w tajskim tak się odróżniają tak naprawdę od tych tonów, 4 tonów, co jest w języku chińskim, czyli mandarin, tak, czyli ten główny język, ten główny chiński, jak się mówi w Pekinu no, który jest praktycznie narodowym, oficjalnym językiem największego kraju świata, jeśli chodzi o ludzkości, tak, więc to jest to najbardziej potencjalny w tej chwili chyba język, jeżeli chodzi o tym, co bym naradził ludziom się uczyć. Jeżeli mają dużo czasu, to na pewno bym radził ludziom próbować jednak chiński. To bardzo warto. A proszę powiedzieć, co zyskuje się ucząc się dodatkowych języków? Pewnie wiele młodych osób pewnie będzie nas słuchało, które gdzieś tam dopiero zaczyna, nie wiem, z angielskim, czy też z niemieckim, z francuskim. Co dzięki temu zyskujemy? Bo to nie tylko chodzi o to, że potem potrafimy się z kimś porozumieć z innego kraju.
No jest oczywiście, to idzie od płytkich, takich materialnych korzyści, tak jak bycie bardziej opłacalny. Ja w tej chwili myślę, że na przykład jeżeli człowiek uczył się portugalskiego, bo jest w Polsce dużo ludzi, którzy znają hiszpański lub którzy się uczą hiszpański, a mało kto specjalizuje się w portugalskim, zauważyłem. Prawie nie znam za bardzo dużo ludzi wśród Polaków, którzy próbowali uczyć się portugalski, a jednak Brazylia teraz przejęła 6. miejsce gospodarki na świecie od Wielkiej Brytanii, tak? Więc musi być, chociaż w Polsce nie bardzo widać, ale musi być jakaś tam korzyść biznesowa. Więc to jest jedna rodzaj korzyść. Ten, co w tej chwili myśli, nie ma za dużo uczących się portugalski, a jednak Brazylia wielki kraj, uczy się portugalski, licząc na lepszą okazję do biznesu bądź do pracy. To jest korzyść ekonomiczna. Ja to nie powiem, że to nie wpływało też na mnie, bo to na pewno większość tych języków, które najbardziej atrakcyjne znalazłem, to są te, które, bo jednak biznes jest też sposobem, żeby mieć kontakt z ludźmi, tak? To nie tylko chodzi o pieniądze, bo człowiek może jednak zarabiać tylko znając jeden język, jeżeli ma inne na przykład ja jestem biegłym rewidentem po specjalności i nie muszę znać za bardzo tych wszystkich języków, to jest moja pasja, ale do badania sprawozdań finansowych w Polsce tylko polski byłby potrzebny, aczkolwiek robię to też w Czechach i w Słowacji. W każdym razie to, jeżeli chodzi o tych płytkich korzyści, ekonomiczny jest najbardziej jasny, tak oczywiście. Jeżeli chodzi o głębokie korzyści, jakby filozoficzne korzyści, ja myślę, że są nawet bardziej ważne w sumie, bo może nie, człowiek tego nie widzi na pierwszym dniu, ale wtedy, kiedy człowiek jest w stanie już myśleć, tak, w danym języku, w innym języku, to już człowiek staje się częścią innego społeczeństwa, inne niż to społeczeństwa, w którym się wyrósł, tak? I staje się w stanie już zrozumieć, co czuje inny człowiek z innego społeczeństwa, może nawet z innej rasy, jeżeli to jest uczenie się języka, który jest głównie mówiony z ludźmi z innej rasy. Ja myślę, że to jest szczególnie atrakcyjne, bo w tym momencie ja zaczynam zrozumieć, co to znaczy nie tylko być Anglikiem lub człowieka, który przedstawi angielsko mówiący świat, to co my mamy wspólnie z Amerykanami, który specjalny związek zawsze, chociaż my mówimy, był politycznie, teraz raczej to nie jest specjalnie politycznie w naszej korzyści, czasami jest to w naszej niekorzyści, ale jednak, na przykład ja mam amerykańskich kolegów w tej firmie, tak, siedzi tu kilka pokojów dalej Amerykańczyk, a ja nie czuję, że jest Amerykańczyk, to jest po prostu człowiek z naszego anglojęzycznego świata, ale to nie daje mi prawo mówić, że jestem jakby. Oczywiście każdy jest obywatelem świata, każdy jest. My urodzimy się obywatelami świata, ale ja nie wiem w tej głębokości, co to jest być człowiekiem, dopóki jak ja nie potrafię myśleć jak zupełnie inny człowiek, może nawet jak mój wróg, tak? Kiedy zacząłem uczyć się rosyjskiego, Rosja, Związek Radziecki były naszymi wrogami. Jest takie powiedzenie, pozna język swojego wroga. Chciałem na początku nawet wystąpić do wywiadu, ale to mi nie wyszło z różnych powodów, ale to w każdym razie fascynowało mnie, że ja zaczynając już, mając 14 lat, potrafić myśleć parę rzeczy po rosyjsku. Nawet mając 14 lat, pewne sny zacząłem mieć sny w języku rosyjskim. I to już człowiek zaczyna wejść w głowie, w myślenia i poczucie innego społeczeństwa, innych ludzi i dopiero rozumieć, co to jest być w ogóle ogólnie człowiekiem, być przedstawicielem ludzkości, tak? Nie tylko tej części ludzkości. Ja w ogóle bym chciał, ja nie za bardzo, ja jestem chrześcijaninem, nie bardzo zgadzam się z teologią islamu, ale chciałbym na pewno jednego dnia się uczyć arabskiego. Jeszcze nie mam czasu na to, ale chciałbym się uczyć arabskiego tylko, żeby ich lepiej zrozumieć.
tak? I tylko żeby lepiej po prostu zrozumieć, dlaczego oni tak myślają, tak? Jest taki wielki lingwista, no dwóch lingwistów, Sapir i Worf, Niemcy, którzy zrobili taką hipotezę, tak? Że odkąd język jest naszym narzędziem do myślenia i w sumie nawet nie możemy myśleć o niczym bez języka, tak? Bo nawet matematycznie myśląc, tak? My nie możemy przedstawić za bardzo nawet liczby, tak? 1, 2, 3 bez tego, żeby mieć na to słowo, tak? My nie tylko myślimy o tym arabskim znakie, tak? 1, ta jedynkę, dwójkę. Mało kto potrafi, tylko oczywiście można obrazowo też myśleć o liczbach, ale w sumie nawet wtedy, kiedy mówimy o nich, jest to już słowo, jest to już język, tak? Więc nawet ten najbardziej czysta logika, jakim jest matematyka, polega w naszych głowach od języka. Więc słowa są naszymi klockami do budowania myśli. Gramatyka jest po prostu ten klej, który klei razem te klocki. Tak? Więc znając język, to człowiek potrafi tak już analizować własne myśli innych, tak? Na szczeblu psycholingwistyki jest to bardzo ciekawe. Tak? Do wpływania do innych, do sprzedaży, nawet do przeforsowania swojego zdania, nawet jeżeli dotyczy po prostu to, co ja myślę, jak powinien wyglądać dzisiejsza rachunkowość. Tak? Umiejętności ze słowami, po prostu zrozumienie języka, nawet przy czytaniu przepisów i zrozumienie, co znaczy ten przepis i czego nie znaczy. Tak? Lingwistyka jest ważna, dużo bardziej ważna niż ludzie myślą. I może mieć dużo więcej przydatności, tak? Dużo więcej aplikacji niż człowiekowi się może wydarzyć. A czy każdy może być poliglotą, czy trzeba się urodzić z takim talentem, pasją, konsekwencją, aby po prostu codziennie te kilka godzin spędzić nad kolejnym językiem? No to jest to ciekawe ujęte pytanie. Każdy być może poliglotem, mi się wydaje, jeżeli ma pasję, bo jak nie ma pasji, to nie będzie spędził na tym czasu, tak? Będzie wręcz wymyślał powody, dlaczego nie powinien siedzieć tam przy tymi książkami. Ale jeżeli człowiek jest zainteresowany i oddaje na to czas, plus ma do tego dobrą metodologię, bo są dużo metodologii, no teraz na przykład w Warszawie jest bardzo dużo biznesów, które sprzedają kursy językowe lub lekcje językowe, które są totalna, przepraszam, że tak mówię, oczywiście dużo ludzi teraz, którzy żyją z tego przemysłu, słuchając tą audycję, będą niezbyt sympatycznie wobec mnie, ale dużo z nich jest totalna strata pieniędzy i czasu. Tak? Lepiej być, dopóki wtedy, kiedy człowiek weźmie uczenie języka we własnych. Ja nie mówię, że każdy nauczyciel języka jest stratą czasu. Są bardzo dobre, są bardzo sumienne, są języki, które w ogóle nie da się za bardzo uczyć bez nauczyciela. Nie każdy język daje się po prostu z nagrań książek nauczyć, ale jednak dobra metodologia plus tylko nagranie i książki jest lepiej niż nauczyciel, który nie wie, co robi. Tak? I jako świadek tego, co są te nie miliony, ale ja myślę, że nie przesadzam, jak ja mówię, tysięcy w Polsce szkoły językowe, tak? Które mają tych samych ludzi rokrocznie, którzy bez sukcesu uczą się, myślą, że to jest ich wina i nie wina metodologia i wracają na kolejny rok, wydają jeszcze raz swoje kolejne pieniądze, jeszcze raz nauczyciele, czy wiedzą, co robią, czy nie wiedzą, co robią, jeszcze raz postawią ich dalej na tą drogę do braku sukcesów, tak? A wtedy, kiedy człowiek ma dobrą metodologię i spędzi na to czasu i ma pasję do tego i ma zainteresowanie, ale ma dobry sposób nauczania, to wtedy ja uważam, że mało kto nie może. Bo ewentualnie, jeśli ktoś jest wyjątkowo niezdolny, to jednak znajduje, że jednak nie może. Ale jeżeli człowiek ma dobrą metodę i ma pasję do tego, ja uważam, że każdy może. Są kraje w świecie, gdzie miecie 2, 3, 4 języków jest normą dla każdego i byłby wyjątkowy człowiek, który tego nie miał, tak?
Są miejsca, no, jeśli na przykład ja pójdę do Austronezji, do tych malezyjskich wysp, tak? I tam są ludzie, którzy na przykład potrafią mówić po jawańsku, po indonesku, po malajsku, które i tak są podobne do sobie, znają te wszystkie niuanse pomiędzy sobą, a jeszcze jakiś tam inny, dość bardziej daleko od sobie, też znają angielski, też znają holenderski, bo swojego czasu były tam Holendrzy i znają jeszcze jakieś kreole i są ludzie, którzy po prostu mogą mówić po 1000 słów, nawet bez tego, żeby oni potrafiliby pisać. Oni jednak mogą mówić, tak? 5 albo 6 słów to są ludzie, którzy nigdy do szkoły prawie nie poszły, tak? I tam proszę nie powiedzieć mi, że mają dobre materiały, bo ja szukam teraz dobre materiały w języku indoneski i jest ciężko znajdować to, co ja bym nazywał dobrym materiałem. Tak ciężko znaleźć dla tych języków, mimo że razem wzięte to jest 140 milionów ludzi, którzy to mówią, tak? Są miejsca nawet w Europie, no to gdzie się no, typowy człowiek w pewnych, są miejsca w Belgii, gdzie ludzie mówią i po niemiecku, i po holendersku, czyli flamandzku, i po francusku, i większość też znają angielski i jeżeli ktoś ma 4 języków tam, to nie liczy się jeszcze jako poliglota. On jest tylko normalnie wyedukowany człowiek, tak? W Szwajcarii podobnie, tak? Każdy Czech zna słowacki, każdy Słowak zna na czeski praktycznie, to młodzież w Słowacji może i w Czechach można troszkę mniej rozumieją sobie nawzajem, ale było kiedyś taki czas, kiedy wszyscy znali się. W Jugosławii no, do dnia dzisiejszego to każdy zna to, tych wszystkich to języków, to wypadali ze serbsko-chorwackiego. To nie jest wiele mówiąc, ja wiem, że to są podobne języki, tak? Też każdy Polak, który idzie do tych części byłej Jugosławii, widzi tą słowiańskość, tak? I rozumie na dzień pierwszy, na dzień dobry to mówi no, już połowę serbsko-chorwackiego, tak? Ale co tym niemniej to znać dużo, nawet niezbyt podobnych do siebie języków, to potrafi każdy człowiek, jeśli ma pasję i ma do tego dobrą metodologię. Super. Serdeczne dzięki za pomoc i za poświęcony czas. Fantastycznie. Super. Dziękuję panu bardzo. Ja nie wiem, czy jak mój polski wyszedł. Bardzo dobrze. Momentami lepiej niż mój. A pan ma intencję to puścić, chyba nie w całości, bo to było dosyć... Nie, w całości nie, ale jutro rano, w porannej audycji. Aha, okej. To chyba z tego 15 minut chyba wyjdzie ze 2, tak? Czy... 5. 5? Jeszcze będę kogoś nagrywał. Chcę te wypowiedzi z BBC wziąć, tego Alexa. Akurat też jesteśmy medium publicznym, więc możemy... Tak. To Alex Robinson, on ma bardzo dobry język rosyjski. Pan tam mówił, że rok się uczył tego rosyjskiego. Półtora, tak. On ma półtora i on miał 8 miesięcy w Jarosławie. Aha. Także i dlatego on ma dosyć, on potrafił bardzo dobrze, no i jego klucz tak naprawdę do Alexa jest to, że on był wychowany już od samego małego momentu dwujęzycznie, bo jego matka mówiła grecki, tak. I więc moja córka ma podobnie. Ona ma 11 lat, tak, zna 5 języków. Więc to znać 20 i mieć 49 lat, to nie jest tak aż tak imponujące, ale to generalnie w Anglii, jak moja córka tam poszła, to ludzie byli szokowani, ale tak jak ja mówię, to idzie to automatycznie, jeżeli człowiek ma to od młodości, tak? To nie jest taka wielka... Mówi się, że im człowiek starszy, tym trudniej się już uczyć. Jeżeli Znaczy, w pana przypadku to jest co innego, pan ćwiczy cały czas mózg i ten mózg, prawda? Mówi się tak, ale ja uważam, że ten problem jest tylko, że człowiek jest mniej otwarty na nowe idei, może nie potrafi tak się pasjonować jak młody człowiek. Aha. I jeżeli ma otwartość na nowe metody i nie tylko próbuje tymi metodami, jakie uważa, że powinno być uczony język, tylko dostaje sobie dobrą metodę, jakiś SRS czy coś takiego,
repetition system, tak? Żeby powtarzać w sposób zgodnie z sposób, jak działa nasz mózg, tak? Bo psycholog Ebbinghaus zrobił podłogę do tego zrobił Ebbinghaus 90 lat temu, ale to od tego czasu programiści, tak jak Woźniak, Polak, tak? Zrobił coś, które nazywa supermemo. I na podstawie tego lingwiści, bardziej mądrzy lingwiści, poligloci pchają się do przodu tak jak bardzo super. Moja metodologia jest uproszczeniem tego, co nie musi mieć komputer, tylko jest na podstawie tylko papieru. Tak? Więc to i ludzi, którzy lubią z komputerem, to wolą to od mojego metody. Ludzi, którzy i tak dużo robią na komputerze i lubią mieć oddech od komputera, to lubią moją metodę. Tak. Więc to... Czyli czy mogę dać... Jasne, oczywiście i prześlę jutro wieczorem. Dostanę jakieś MP3, to daję Czeską. To ale mail się zgadza. Tak, mail się zgadza, telefon się zgadza. Znaczy na ten e-mail mogę przesłać po prostu, bo jutro po prostu jutro po emisji miał pan na ten i przesłał na ten mail. No to świetnie, byłoby bardzo dobrze. Dobra, super. Kłaniam się panu, dzięki za pomoc i za spotkanie. Dziękuję bardzo.